Désa Tegal Mengkeb sané daweg dumun kauningin antuk margiipun sané dahat kaon, sané mangkin sampun mapridabdab, napi malih jagi nangiang désa wisata. Antuk pakantenan carik saha pasisi, majanten dahat ngedautin kayun. Désa Tegal Mengkeb ring Désa Selemadeg Timur, Kabupatén Tabanan, sané mangkin ngawit maparidabdab. Yéning dumun wantah ngandelang pertanian, sané mangkin ngawit nglimbakang pariwisata. Camat Selemadeg Timur, Gusti Ngurah Darma Utama maosang, Désa Tegal Mengkeb madué palemahan dahat asri sakadi pakantenan carik sané jimbar saha pasisi klécung sané taler ngedautin kayun. Napi malih irika taler sampun kategepin akomodasi pariwisata sakadi vila. Irika taler sampun kakaryanin Badan Pengembangan Pariwisata Désa sané madué amongan midabdabin poténsi désa irika. Tamu juga cukup banyak. Jadi, Badan Pariwisata Desa nantinya tentu akan mengkoordinir, mengintegrasikan semua akomodasi-akomodasi wisata, baik dalam kita menjual pariwisata dalam bentuk kondisi alam maupun budaya, dan tentunya juga nanti kita fasilitasi pengembangannya, jenis usahanya, jenis hal yang dijual, termasuk juga bagaimana mempromosikan pariwisata itu sendiri. Sané dados pialang kantos mangkin wantah kawéntenan margi ngruruh pasisi klécung sané kantun kaon, saha banget kaaptiang mangda digelis kabecikang, mawinan sayan gelis nglimbakang genahé irika. Trimaja miwah Riasa, Bali TV.